gua masuk ke dalam. Buset, dateng-dateng malah kencing. Emang gua galak-galak begini gua dibayar. Buset, lu jadi landaran dibayar. Lah iya bang. Buset, sialan banget lo. Ini lu lagi ada apa nih sepi-sepi begini Eh datang. lu lihat gua baru mau tabrak-tabrak. Buset, yang kapan ada ini? Buset, cakep semua ini bang. Ah, cakep dari mana nenek-nenek mulu? Eh bang, jangan kan nenek-nenek bang. Dulu ini kembang desa. Buset, kembang desa. Lah iya, emang apa lu? Yang ada kembang goyang kali. Eh kurang ajar lu dikata kembang goyang. Eh bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Maksudnya bang? Eh bang, di dari rombongan mau kemana lewat kampungan gua kudu permisi. Oh jadi lewat kampungan abang kudu permisi bang? Gua kudu permisi bang, gua lewat kuburan kudu permisi gua. Eh buset lah iya bang, gua lewat kuburan badan gua meriang panas dingin. Sambet lu. Belum makan. Buset dah, orang susah. Eh, kurang ajar bang, gua kayak orang susah lu. Eh bang, sebelumnya gini aja bang, saya mohon maaf kalau kedatangan ayah beserta rombongan kurang berkenan di hati saudara-saudara. Sebelumnya saya mengucapin dulu nih bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh bang, kalau orang tua ibarat kata seorang keramat, kalau lu mau kudu hati-hati. Maksudnya bang? Eh bang, saya datang beserta rombongan dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Oh, lu jadi minta diterima dengan senang hati? Lah kudu bang, gua jauh-jauh jalan dari Joglo bang. Buset, lu kalau kayak gitu lu harus senengin gua dulu dong. Oh jadi lu mau gua senangin? Gua mau. Eh janda mau? Mau. Eh bego lu jawara sih lu. Janda nomor satu lu. Nah, emang udah emang iniannya. Apa anda? Emang syaratnya. Syaratnya. Buset. Eh bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-biji. Maksudnya? Eh, gua pengen tahu lu datang kemari apa yang maksud dan tujuannya. Oh jadi abang belum dikasih tahu sama juragan abang ayo datang kemari. Lah boro-boro gua lagi ngempanin ayam tiba-tiba diajak gua. Eh buset lu bang pagi-pagi udah ngempanin ayam lah gua mah jawara gua belum pada makan. Lalu jadi belum dikasih makan semuanya. Lah beloman ya kan? Eh buset kurang aja lu kata rombongan gua bebek. Buset dah. Eh bang bagaimana mau ditelan sama biji-bijinya bang kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Maksudnya? Eh kalau abang pengen tahu apa aja dan tujuannya datang kemari, lantaran Poluri bang Rapli anterin kemari. Oh, lu jadi lantaran Poruri datang kemari. Lah udah pasti bang. Lu kagak tahu Poruri datang punya. Eh siapa bang yang punya bang? Gua mantan gua Poruri. Eh buset mantan pacar. Mantan pacar. Eh lu kan pedesan begitu. Mantan pacar. Mantan majikan gua. Majikan, kepantesan bang gua lihat mana nih keluarga besarnya. Licin-licin bener keluar bajunya bang. Lalu datang semua bajunya licin bener kayak perosotan TK. Buset kayak perosotan TK Jakarta. Eh bang, ibarat kata baju kepala basah masak nasi udah jadi bubur. Maksudnya bang? Biar kata Bang Rapli mati kepala tanah, selangkah juga Bang Rapli kagak bakal mundur. Oh, lu jadi tetep kagak mau mundur. Eh kagak mau mundur gua bang. Mending gua suruh mundur sekarang lu. Eh kagak bisa, bagaimana mau mundur di belakang banyak rombongan bego. Ya, elah. Kalau lu kagak mau mundur, biar kita yang mundur. Ayo kita mundur. Mundur, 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 mundur. Buset. Ntar aja mundurnya. Siap dah kalau kayak gitu, Bang. Buset jawara, lu belum dibayar bang. Buset tuh, salah banget lu. Eh, Bang, belut ditusuk dalam balik kudu masaknya. Maksudnya bang? Eh, Bang, di palang pintu kagak bakal ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Oh jadi kalau gua pengen masuk kudu ada syarat ya bang? Lah ada, Bang. Eh Bang Rapli, kita kalau mau masuk kudu ada syarat ya Bang Rapli. Terusin jangan nih. Eh bang, jangan kan palang pintu, palang kereta ya grogotin. Lu sakti. Udah ya. Buset, pantesan bewok lu kayak sarangnya. Banyak yang naksir bang. Buset, bewok lu tebal banget. Angguran lu pulang dulu, lu smuting kayak kanan lu. Eh lu jangan kebanyakan bacot bang, bintang seawan-awan. Ayo itu 1001. Eh berapa banyak kamu punya jagoan? Jagoan Bang Rapli yang bakal ngadepin satu persatu. Kalau gua punya 100 jagoan, Eh lu keluarin. kalau gua punya 1000 jagoan, Eh tar dulu. ngapa? Lu main keroyokan. Nah, Takut, takut. juragan gua kagak jadi nikah ntar. Ya, bewok lu dong, tebel lu. Eh kurang Ah, ajar ampun lu. Udah lu jangan bacot lah. Eh bang, kuda lumping dari Tenabang. Kedipin mata cari menantu. Maksudnya? Eh bang, pasang kuping biar terang. Ini hadapin jagoan gua satu persatu. Waduh, jadi abang udah siapin jagoan. Lah udah, Lah coba gua pengen lihat mana jagoan lu. lu pengen lihat jagoan gua? Ya udah pasti. Suling pianika mana gua nih? Suling pianika mana lu? Nih, Oh jadi ini jago jawara lu. jagoan gua ini, buset. Ini kecil-kecil begini kalau berantem kebubet. Layangan kali ya. Buset lu. Lah ini badan kurus kayak begini jawara lu bang belum dikasih makan apa? Buset, lah ini gini-gini makan 3 hari 3 kali ini. Buset, 3 bakul kali ya. Iya, buset. Mending lu kasih tahu dah. Eh bang, Wait, klap-klip, pelapor di pangken, mau pulang ke Bekasi. maksudnya? Lu jangan pada krip, jangan pada meleng. Pukulan, pukulan deksi. Waduh. Eh, taruh. Gua kencengin dulu umurnya. Udah kasih tahu sekarang. Lu lihat ya. Ya, gua pelototin di sini. Lah udah segitu dong. Ya. Buset. Jangan banyak-banyak. Udah bang. Mana lawan gua? Oh, jadi lu mau tahu lawan lu yang mana? Ntar gua pilihin. Mana lawan, mana jagoan gua? Nah, yang ini nih gentong air nih pas nih. Ah, gemblong puncak dikeluarin. Buset, gemblong puncak ini gini nih isinya air semua, Bang. Buset, selem. Buset, selem Jakarta. Lu kasih tahu jurus 15. Iya, Bang. Bentar dulu, Bang, gua mau nanya, Bang. Kenapa? Ini serius lawan gua, Bang. Lah iya. Badan kurus kering krempeng begini Ya. gua. Emang ada yang lain. Buset, lu jangan ngerempet jagoan gua, lu sialan banget lu. Asal lu tahu ya, Bang. Baju gua kalau dibuka nih, ada 30 juta. Waduh. Ngaco. Oh, sonto. Buset, lu main nabrak-nabrak jagoan gua aja lu. Ayo diam. Biar jawara kita yang nentuin. Udah, gua pengen lihat mainan lu. Bang, lu kalau mau tahu dalamnya rawa, lu kudu tahu kali semanan. Maksudnya? Lu kalau mau tahu yang nama jawara, lihat. Oh. Buset, gue Gue ngasih retak lo. Iya. Lu jangan sembarangan sama jawara gua. Mending lu berantem lah tuh sekarang dah. Lu tentuin sekarang juragan kita mau masuk udah panas nih. Ayo. Nenek-nenek juga bisa kali begitu. Bentar dulu nih. Nenek-nenek yang mana dulu? Lah, nenek gua. Buset. Nenek gua mah sakti. Buset, nenek lu sakti. Buset. Jangan neneknya anaknya ini aja. Buset, Lu pada kebanyakan omong ya. Udah, Bang, temu terang-terang warnanya tuh. Sekarang kita udah. Hati-hati tuh, Bang. Oh. Lanjutin. Bisa berantem gak kasih lu? Sabar, Bang. Kena nampar mulu lu. Udah, lanjutin dah. Lu bikin malu gua aja lu. Jagoan lu kalah, mending lu pulang dah. Kagak bisa. Lah ngapa? Gua masih ada lagi. Lah emang lu masih ada Apa lagi? lu takut? Lah gua berani. Coba gua pengen lihat lagi gua punya jawara. Jadi lu mau nantangin lagi? Oh, udah pastilah. Buset. Bagaimana cara juragan gua bisa masuk? Oke dah kalau begitu gua keluarin nih. Di atas SD. Nih lu lawan nih di Lidian SD nih. Buset. Jadi ini jawara lu. Nah, iya. Jago lu mana sih sebelum lawan gua? Jadi lu nantangin lagi nih. Mana? Tadi Mana keluarin jagoan lu? Lu segede-gedenya orang. Oh, siap. Lu jawara kurus-kurus semua, Bang, gua lihat. Buset, lu biar boros begini lu jangan ngeremehin gua lu. Buset. Ah, udah jadi macam bacot. Neng, yang bodoh. Cewek mau ngadain lu. Wah, jangan salah. Anak gua gini-gini gua ajarin jurus 15 ya, Neng. Lu piring cucian ngono. Oh, pancoran Monas Jakarta, Bang. Cewek emang kalau ngomong nyakitin banget lu. Kenapa gua ngadain aku juga? Buset dah. Lu lawan nih, lu kasih tahu nih. Hah, lu lawan gua nih. Buset dan ini pelampung udah jadi, saksi udah banyak, mending lu kawin sama gua. Weh, Masih bocor dong. Kalau yang ngomongin kawin. Cocok. Iya. Kagak bisa. Bisa. Kagak bisa, gua bilang kagak bisa, kagak bisa. Bukan nama lu. Najis. Tau lu kawin sama dia. Buset. Buset dah dia. Weh, boleh sih. Weh, lu jangan jeruk. Goblok. Jangan malu-maluin gua lu. Ini ada cewek, lu milih cowok. Tol bener lu. Mikir gua nganterin juragan gua. Udah lu pada mikir mendingan juragan gua masuk dalam. Yang ada lu yang minggir nih sedang belokan suruhan gua. Lu makin bengok lu. Oh, gua. Lah iya. Ntar dulu gua mau ronde terakhir. Lawan dulu gua, No. baru bapak gua. Tuh, dengerin. Lu liat bapak lu kayak Roma Irama. Lu jangan begitu dong, malu gua. Lu akan tanda tangan lagi. Bewok lu udah bolongan. Buset, lu kurang ajar. Lanjut, Neng. Nah, gini, Bang. Bang. Kenapa? Kenapa? Lama baru pulang palang pintu. Tuh. Belum boleh masuk. Lu mau dibukin mampus bang, mending lu pinggir dah. Neng, Oh iya. tangkang gulintang dari langit pagar bintang. Neng, lu kalau mau jadi penantang terbutendang jatuh ke jengkal. Eh buset, Neng. Dia kagak takut. Cewek nih, biasanya sekali gebuk juga Bisa. denger. Pengaruh, Mending lu kasih tahu. pengaruh ya sembarangan lu. Jawab aja demen cowok. Tuh. Lu sih lagi makin demen cowok malu-maluin gua aja lu. Terus nih bang, atas itu bawah itu hari kita berantem. Musik. Lu kalau mau nyosor kan rame. Masih. Tadi bapak gua, sekarang gua. Lu emang lu sasimo lu. Sana sini mau. Iya. Bang, satu lagi nih. Musrik. Lalu belum pada makan apa? Jagoan gua nih cewek. Bang sekarang dikasih Badannya keras juga ini, Jak. Wah, udah pasti. Emang kenapa nih? Jawara lu dikasih makan apa bang? Lu lagi nanya. Jagung burung dara ini. Jagung burung dara aja kadang. Buset dah. Lah dedek itu mah. Jalan banget lu jagoan gua. Udah, Neng. Jawara lu udah kalah. Kita seri apa gua udah sekarang boleh masuk? Buset, lu jangan main sembarang masuk aja lu. Buset. Nih gua punya satu jagoan lagi nih. Misalkan kalau lu kalahin jagoan gua, lu bakal gua persilakan. Silakan pulang. Pulang-pulang sembarang lu kalau ngomong. Masuk bego. Iya, maksud gua itu. Kalau lu udah, gua usah kebanyakan lama-lama. Gua nih jagoan lu. Buset. Kan buset. Ini dia suling bambu. Ini dong, lawan dong. Nih jagoan gua nih. Buset. Lah jadi ini lagi, Bang. Lah iya no, lihat walaupun badannya kayak gala nih juga nih. Kalau berantem nih, buset melintir. Buset melintir Jakarta apa? Oh jadi kalau ibarat kata syaratnya udah ini jawara udah gua jatuhin, apa gua udah sekarang udah boleh masuk? Masuk bang. Jadi mending lu lawan dia dulu nih. Kalau misalkan dia kalah, lu pasti bakal gua silakan masuk. Oh, lu kalau ngomong dia benar. Kalau begini caranya titik apa? Titik penentuan. Ya kalau emang ibarat kata titik penentuan, biar gua yang turun tangan. Buset ya ilah, bewok mau lawan lu. Udah, lagi dah. Kurang ajar lu. Pegangan. Pegangin, Bang. Oh, pegangin. Kecil amat ya? Iya, Bang. Buset. Ngapa kacamata dibuka kagak bisa lihat lu. Lah kagak bisa gua tekelagepan. Buset, makanya jangan belagu-lagu aja lu. Pegangan. Lu pakai kacamata hitam tinggal bawa tongkat doang lu. Kurang ajar kata gua ini. Lu jangan banyak ngomong. Bang, pergi ke pasar beli kapur barus. Lewat sawah tumbuh padi. Maksudnya? Ternyata begini jadi nasib orang kurus lagi berdiri sekali ini. Bahkan lu udah pahit gimana lu? Duit kali. Lah iya. Mungkin ada sawerannya kali Bang Tar. Makanya ditadangin. Udah, lanjutin dah tuh. Buset, gua disuruh pulang. Kurang gua udah empot-empotan. Bang, pergi ke pasar beli kapur barus. Lewat sawah tumbuh padi. Maksudnya? Begini jadi nasib orang kurus lagi berdiri di sangkal ini. Buset. Kali ini, Bang. Buset dah lu. Bang, emang lu kagak tahu gua siapa? Gua kagak tahu lu siapa. Burungan-burungan gereja. Oh, burung-burungan di bawah tanah, ondel-ondel lagi ngibing. Buset, jalan banget lu kalau ngomong. Gini aja, Bang. Iya. Bang, jalan-jalan ke rawa, pulangnya lewat selatan. Maksudnya? Bang, muka lu dari jauh kayak jawara. Oh, gua jawara dong. Dari dekat kayak orang hutan. Ya, ajar lu. Emang juga bewok lu yang mirip sama orang hutan. Oh, buset, kurang ajar lu sangka gua kayak orang hutan. Bang, lu bilang pulangnya lewat Sepatan, muter balik lagi ke Bekasi. Kenapa tuh? Dan lu bilang muka gua kayak orang hutan. Ya udah, makasih. Buset. Lu apa nerima aja sih, Bang? Ini mah dibilang orang hutan. Ya, Iya, iya. lu dibilang orang hutan lu. Jelas lah. Udah langsung gini aja, Bang. Good. Bang, gua ame-ame belalang kupu-kupu. Maksudnya? Dong, tepuk rame-rame nih dua jago mau diadu. Wait. Bang, tar dulu. Ah, ya mending pulang dah lu. Woi, tar dulu. Itu baru pemanasan, Bang. Ini baru dah, gue serius. Ya coba buktiin. Oh iya, pasti. Lanjut lagi. Kurang ajar. Gua di sini jadi jawara kagak ada harga dirinya. Buset, main kemari udah tahu rombongan udah sono. Banyak bacot lu. Musik. Kurang ajar, tar lu. Kurang ajar gua dari tadi dibikin malu. Hah, Masih lanjut. lanjut. Bagaimana cara juragan gua? Golok ya. Agak takut keseset di tangan. Wah, kagak dong. Bang, ini golok bukan sembarang golok. Ini golok namanya si Bugel. Kenapa tuh Bugel? Eh, lu coba-coba maju gua bacok. Lu lari gua bagam. Buset, jalan gua kaki-kaki ya. Ya udah pasti. Pegangan. Pegangin. Musrik. Oh. Bang, udah Bang, udah Bang. Tahu nih orang nggak ada daging ah. Masih lu mau seset juga. Lah iya buat sok-sokan enak. Buset, sialan banget lu bang lu. Eh kalau begini ceritanya, jawara-jawara lo udah kalah. Sesuai perjanjian awal. Apa sekarang juragan gua udah boleh masuk? Eh bang, oke dah kalau kayak gitu bang. Mangga bukan sembarang mangga. Gue nih ayang alep-alepin. Maksudnya? Eh bang, aye bukan sembarang bangga. Emang laki begini yang poluri adep-adepin. Ahlan wa sahlan bang. Tolak.